Gita Mohan bachajak. Nokta bo akhai, nokta bo akhai, nokta bo akhai mane Trinamool ni oi kuno mane Trinamool ongya khaji khaliya Trinamool ar jibono. Trinamool khaliya na? Acha, nong orono clear ongkha hwnkhe bwskango nok mane bobo tai haikhe chwng mane lama sai lanani bagwi 2023. Chwng tabuk asta sara Tripura ni kormi rok chwng tabuk koyek din bisi achogwi chwng siddhanto lanai. Acha. Dorkar wngkha Aam Aadmi Party chwng sana. Oh, mane somajota bisingo nok je nok bai Motha bung, Aam Aadmi bung, CPM bung, je bung thangwi malai khe nok o borok bai support khainai. Oro juk ronai. Oro juk ronai. Oro chini vote no joto roi ronai. Oh, obo to effect oi tongo, hwnkhe mane je thang mane tabuk chini ro to Mothani, Sara Tripura tini je chini kormi rok joto phainai ani nogo. Mothani, acha, Mothani tabuk chini ro ongo 48 day o Poldangsu, Poldangsu tabuk nwng bai thangwi malai khai. Mane nwng bo bai somajota wngkhai nok joto support khainai, full support khainai. Support khainai. Acha, hwnkhe ero to tabuk nwng DC Rangkhol khai ta na yong. Ang mungsa naiya bono. DC Rangkhol support khaiya. Acha. Ang jibon bore khaiya bono. Oh. Hwnkhe nok BJP no to boko ta haikhe nwng. Ha? BJP no boko ta haikhe nwng. BJP to asa kori. Acha. Mane bobo ta hai chalok mani bising de basuk jora BJP rok ni basuk jora de kam kaijak wngkha obo to no nukjakha na khana. Abo bo jang asa kore le hini samaya ko bongso rang puisa bo tongo siga. He, he, he. Bo rang puisa roi hum twrwng mai lalai jati borok. E to phung mane je jara onno dol ang bai jogajog khaikhe ang motamoti ong khe. Do, do. Thik tongo.